Projemize yönlendirme sayfaları eklemek için konnektör kategorisini kullanıyoruz. Bu kategori içerisinde Hotspot Image Connector aracını sayfamıza ekleyelim. Bu araç eklediğimiz bir görsel üzerinde belirlediğimiz alanlara tıkladığımızda etkileşimli olarak belirli bir sayfanın açılmasını, belirli bir videonun açılmasını ya da bir metin alanının açılmasını sağlıyor. Bunun için eklediğimiz Hotspot aracına öncelikle bir isim veriyoruz. Bu ekran için bir bilgi metnimiz varsa o bilgi metnini bu alana kopyalayıp yapıştırabiliriz. Bu bilgi metninin sayfanın neresinde bulunacağını ve boyutunu belirleyebiliriz. Ve yönlendirme yapmak istediğimiz görseli image alanına ekliyoruz. Bu görsel üzerinde tıklama alanlarının nasıl görüneceğine dair de ek ayarlamalar yapabiliyoruz. Bu ek ayarlamalar şu şekilde: istersek görselin üzerinde tıklama yapılacak alanın rengini buradan değiştirebiliriz. Bu rengin opasitesini değiştirebiliriz. Boyutunu değiştirebiliriz. Tam dolu bir şekilde mi bu renk gözükecek, yoksa sadece gölge halinde, çerçeve halinde mi bulunacak? Bu ayarlamaları yapabiliyoruz. Ve New Hotspot diyerek görsel üzerindeki hangi alanların tıklamalı, etkileşimli olmasını istiyorsak ona göre boyutlandırıyoruz. Bu bizim birinci alanımızdı. Bu alanımızı bir sayfaya yönlendireceksek o sayfayı seçiyoruz. Bu hotspotları çoğaltarak farklı alanları yönlendirme yapmak için de buradaki kopyalama aracını kullanabiliriz. Fabrike ederek istediğimiz kadar bu hotspotu çoğaltabiliriz. Her hotspotumuz için bir isim verebiliriz. İkinci hotspotumuzu bir sayfaya yönlendirmek yerine tıkladığımızda bir videonun açılmasını sağlamak için sağ taraftaki Optional Properties alanından video aracını seçiyoruz. Ve kaynaklar klasörümüzdeki bir videoyu tıklayarak onun açılmasını sağlayacağız. Üçüncü hotspotumuz için de hem bir sayfaya gitmesini hem de alan içerisinde bir metin kutusunun açılmasını sağlamak istiyorsak eğer hem destination hem de description alanlarını doldurabiliriz. Play butonuyla yaptığımız düzenlemeleri inceleyecek olursak eklediğimiz alana tıkladığımızda Accordion Page sayfasına geçiş yaptığını gördük. Eklediğimiz bu ikinci, üçüncü hotspot'un da hangi alana tıkladığında gerçekleşmesini istiyorsak onları da belirlememiz gerekiyor. Üçüncü hotspot'umuzu da şu alana tıkladığında gerçekleşmesi için ayarlayabiliriz. Hotspot sayfamızda 3 adet tıklamalı alan olduğunu görebiliyoruz. Dilersek bu tıklamalı alanların çerçevelerini ana sayfadaki gibi düzenleme yapabiliriz. Renkleri ya da boyutları ile ilgili. Bu alana tıkladığı zaman bir videonun açılmasını istemiştik. Bu video alanının gelmesini sağlayabiliyoruz. Bu alana tıkladığımız zaman bilgi alanına gitmesini istemiştik. Buton Navigator sayfasına gitmesini istemiştik. Onun dışında ilk alana tıkladığımızda da Accordion Page alanına gittiğini buradan görebiliyoruz.
Diğer bir konnektör aracımız mini konnektör. Bu aslında Table of Content olarak kullandığımız başlıkların ve başlık sayfalarının nereye gideceğini belirlediğimiz bir alan. Adına mini konnektör olarak belirleyelim. Menü aracımızda daha kolaylık olsun. Hangi sayfaya gitmesini istiyorsak birinci sayfamızın onu belirliyoruz ve bunu dilersek kopyalama yoluyla yine çoğaltarak hangi sayfaya gitmesini istiyorsak hızlı bir şekilde düzenleme yapabiliriz. Ön izleme aracını kullanarak nasıl göründüğüne bakalım. Mini konnektör aracını seçiyoruz. Ve yönlendireceğimiz sayfaların isimleri bu alanda gözüküyor. Tıkladığımız zaman o sayfaya hızlı bir şekilde ulaşım sağlamış oluyoruz. Diğer bir konnektör aracımız da Multiple Choice Konnektör. Bu şu amaçla kullanılıyor. Ekrana bir sorunun gelmesi ve o soruya yönelik cevaba göre bir sayfaya gitmesini sağlamak istiyorsak öğrencilerimizin bu aracı kullanabiliriz. Aracımızın ismini belirliyoruz. Eğer bir bilgi metnimiz varsa bu alana bilgi metnini, soru metnimizi ve soru metinlerine göre cevaplarımızı ekliyoruz. Eğer cevabımız doğru seçeneği ise mini konnektör sayfasına gitsin. Eğer cevabımız yanlış seçeneği ise de flashcard sayfasına gitsin şeklinde ayarladık. Eklediğimiz nesneleri istediğimiz şekilde yerleştirebiliyoruz. Hangi sayfadan başlayacak şekilde sürükleyip bırakmamız yeterli bunun için. Play butonuna bastığımızda karşımıza ilk olarak Multiple Choice sayfası geldi ve tıkladığımız soru metninin cevabına göre de yönlendiriliyor olacak. Tekrar Multiple Choice'a gidiyorum. Bu sefer yanlış cevabını seçiyorum ve beni ona göre flashcard sayfasına yönlendiriyor. Bunu dediğimiz gibi konularınızdaki soru alanlarının cevaplarına göre belirli bilgileri öğrencilerin tekrar etmesini istiyorsanız ona göre yönlendirebilirsiniz.